সাবজোনাল চেয়ারম্যান শান্তনু দেববর্মা lukuhamkrai samung butango yapri barokoi lukurokni samung bachawi lukurokno chubai tongmani haino yang সাবজোনাল চেয়ারম্যান কৃপেশ দেববর্মা bo haino lukurokno chubanani bwkhak yapri barok jak abo haiklaino yang merit certificate tei income certificate kwrwi rokno borokno rwnani bagwi swnamwi o chatiok mung twi no jiraina subdivision ni DCM Arijit Deborma bai koklam sawi bo bai kwrwngmani bisingtwi bini chubachu nawi bini twi bahaino bini twi phangbai jiraina subdivision ni DCM Arijit Deborma ni bwkhak twi bahaino omhai samung khlaijagwi tongo merit certificate tei income certificate tini tang bwtang rok tei bwskang bahaino omhai khlaino jerokni certificate kwrwi income merit certificate karimai yang tongnai borokno chubanani bagwi yapri swkangjak lukurokni samo bachawi lukurokno chubanani bagwi সাবজোনাল চেয়ারম্যান কৃপেশ দেববর্মা bo haino ini koita rok income merit certificate rojak Lekan hambai sin media rong sentinero kaisa indigenous game kam kaisa sengoro meri certificate ni kaisa oro certificate bangna bagi ko asuk lakya sibir hai abo income certificate tinggal to tini logi logi nori rekha but meri certificate tinggal se tini jomana rakha seng jomana mani tauksak je khana mani 300 plus submit lakya form tai income ke seng 50 plus ni income already ri rekha ro theke abono seng lukurongno seng kaisa obugo tai bongno onrut khayo je seng tabuk sini je thinang thangkhanan ke seng sini kagos potro nango properly ab kagos rongno seng jai jai khe omte heke sibir rogono seng bongno bahke bagiman abrongno seng nayo but tai kaisa sing problem nungmangke baksa baksa onek jon chin borok rokbo kaijak jak phano tabu ponjo inko merit certificate khaya rok tongo bongno bangar abono onrut khainai jate tabuk omti hai sibir rok choli tongo o sibir thekono borok khailaiteng ang obono message rana jongsin borok rokno je tabu ponjo kagos kurikho borok tartari kisa kagos khlaina baidi seng tongo bong bagui seng 100% seng bongno support khainai logirnai chai kagos khlaifurbo seng bongno help khainai abono sini onrut je sini tamani chane sini je social seng activity je samung khlai tongmani aron thekeno seng bongno message rana musungo omti hekeno next seng tabuk in the mid of June seng te kaisa engko sini PRTC bai ST ni kem asung nai tongo aro thekeno seng bongno bo logi logi distribute khlaima keba ri nai nakeba salni saltam pore kaisa program khlai ri nai